Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah al-khamisah an Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu annahu qala. Utai makalah kang kaping 5 iku Nabi Bakr Siddiq saking Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Rupane makalah yaiku annahu sak temne Abu Bakar Siddiq qala dawuh sapa Abu Bakar. Arbaatun tamamuha bi arbaatin. Arbaatun te barang papat minal fisoli sang boro-boro tingkah. Tingkah niku keadaan faktual, wong kula nak muni iku tingkah. Iku tamamuha te warnane arbaah iku bi arbaatin lan papat minal umuri sang boro-boro perkara. Ana barang papat dadi sempurnane iku nak digenepi barang papat. Siji yaiku tamamu sholati utahe sempurnane salat. Iku sempurnane bisa data isahwi lan sujud loro sahwi. Mesti nak sholat ke mamang salah iku ditambel mbek napa? Sujud sahwi. Nah sering salah ya ora usah. Mari bingung koyo ajaran anyar. Wong tiap sholat kok sujud. Wis ora usah. Nah kula sedap sekali. Wae kula suwun imam-imam sing mamang salah terusno kerasa. Mereka kowe iku keseringan apa? Salah. Sujud sahwi terus koyo ajaran anyar tiap sholat kok ana paket sujud sahwi. Yo nak sing ngerti sujud sahwi nak ora. Jaga ajaran sesat. Tiap rakaat terakhir kok ono apa? Sujud sahwi. Nah nek kok taro kula wis ora usah wis. Zaman akhir wis ora usah. Malah bingung makmum iki opo kae. Mergo zaman akhir imam mbek makmum padha bulet. Imam salah makmum ora ora. Mergo nek ora mesti demo subhanallah. Anggere gak ono demo aman apa? Nah kecuali di demo muni apa? Subhanallah. Lah kok gak apa-apa sejawi kan ono kontrol bersama no. Tapi nek kira-kira makmum ora roh ya wis. Lanjut. Mau nang ngandel kula. Sampai ke alime sak dhuwur kok lagi ra ngandel, iki skandal sik wis. Jadi kalau cerita banyak tentang sujud sahwi, kalau nurin sering dikejut bapak, kalau rian dan sarang nate rois fatemu ini sering dikejut bapak. Gue sah kayak ngalim fakir lah, tapi pertanyaan itu jawab dia fakir itu kurang deh. Kalau sering dikejut bapak, fakir itu tetap kurang. Iku kena ngalim tenan sebenarnya tambahi deh, tetap rata tetap ditambah. Ini pun bapak itu nate ngalami satu kejadian delok. Ini kisah nyata tentang Tuban itu. Wonten kiai ngalami satu peristiwa sholat tengkek, sholat Jumat tak sholat tengkek. Jadi disekseni wong akeh, si mame karep tengkek maca surat panjang, no? Moro saking nervous e gak Fatihah sih, mergo dirancang apa maca. Tapi surat panjang kan dipersiapno tenan, saking persiapane nganti mboten maca napa nggih Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim, misalnya surat Jumat bener kan engkek kan Jumat mbak. Tapi kok nih, apa Jumat separuh? Karena gini umumnya, pakai separuh tak? Sabihis, keren terus. Ayo dianggap sabihis. Sabihis marobikal a'lal ladzi khalaqahu. Makmum ini subhanallah. Karena dia nervous kan pikirannya kalau sabihis gak lanyah kan diganti kul ya ayyuhal kafirun. Ijek di subhanallah. Subhanallah. Terus ganti kul. Kolhu kan mesti lanya ya. Diganti kolhu jadi subhanallah. Padahal kan gak mungkin wong kok salah. Nah imam itu gak cukup punya cara untuk ngelingno ora maca makmum lah. Makmum itu gak cukup punya cara untuk ngelingno ora maca Fatihah karena kon subhanallah. Di subhanallah bolak-balik kok gonta-ganti surat. Kok gonta-ganti apa? Ya akhirnya orang makmum sing dekat orang mau coba Fatihah. Karena nanti subhanallah kok gak jelas mau gonta-ganti surat. Ya kalau bapak itu saya fakih itu piye nak ngelingno jenis itu piye subhanallah ora cukup perkarane mau gonta-ganti karena dia nervous tadi. Pikirannya dia salah karena nervousnya sehingga diganti surat yang dia yakin benar. Lain terakhir main kulhu. Ternyata salah juga. Ayo dileno. Boten maca Fatihah. Tapi kan nggak ada referensinya gitu. Dengan kalimat itu kan nggak ada referensinya. Ya jangan sampean di dalam keadaan ngono. Ayo. Jadi PR, kenapa?
Nah aku iso jawabannya, tapi sampai rata kandani. Mau itu tak sinau nih tenan terpaksa kalau sinau intikal madzhab ini itu dalam madzhab Maliki makmum boleh mengingatkan dengan kata-kata, tidak harus dengan tasbih. Jika itu mendesak dalam maslahati sholat, jadi dalam seperti itu makmum kan ngomong orang mau coba Fatihah, tapi oleh kamu loh, mau tak meretok. Misalnya nak terus lagi ini batal, gontak kan di surat. Nah itu emosi, nggak mau coba Fatihah, coba tetap gontak kan di surat. Nah itu emosi, no? Nah cara aku lagi bener Imam Malik, karena Nabi itu pernah sholat ya omong-omongan, malah bantah-bantahan barang. Ternyata itu tidak batal. Masyhur itu nih riwayat. Jadi Nabi itu pernah sholat zuhur ila asar, mau nak zuhur asar. Semua ulama sepakat kalau tidak zuhur asar, pilihannya hanya dua dalam riwayat. Beliau itu sholat zuhur lupa, hanya 2 rakaat. Rumah hanya itu. Beliau salam terus kundur. Acara NU ya. Salam wiridan terus mulai, tapi ini gambaran umum ya, gambar. Tapi nanti hati-hati semuanya gambarannya bar salam. Nah itu nak NU ya mesti bar salam, wiridan, gondor terserah lah gambarannya nanti terserah. Itu kan terserah sarahnya. Nah sing nyarai Wahabi, ini bukti nak bar salam langsung gondor. Itu kan terserah lah, kok gue sing nyarai. Jelas ya apa kecangkeman. Mau sing alim ora kecangkeman, oke kecangkeman. Akhirnya kondur pas mau di pintu masjid sholat beberapa jamaah itu mesti orang yang beling kan, sahabat yang manusia yang beling ya apa? Hanya beling itu tidak punya etika standar wong priayi, ya umumnya wong lah, wong awam. Makanya dia usul, ya Rasulullah ini sholat model baru apa memang kau lupa? Kalau model baru bagus lah, berarti mulai besok kalau zuhur 2 rakaat. Karena dalam tatanan ilmu hadis yang terakhir itu naseh. Berarti kalau Nabi sekarang sholat 2 rakaat, mulai besok ya 2 rakaat terus. Berarti yang kemarin 4 rakaat mansukhoh, dihapus hukumnya. Sekarang model baru 2 rakaat. Jadi pinter sing takok. Ya Rasulullah ini sholat model baru, artinya memang yang kemarin 4 itu di nasah, atau memang kau lupa? Ya pinter sahabat pikirannya, bagus lah kalau memang ini ada perubahan signifikan. Tapi ya sahabat yang tak papan atas, jenenge ra dikenal, sange ra terkenal. Mau dikenal Dzulyaden, kok tangane dawa, berarti kan gak populer. Mau Umar Abu Bakar kan terkenal. Pakola Umar, pakola Abu. Ini gak jelas ngomong di. Nabi ngendikan kullu dzalika lam yakun, itu udah ada semua. Model anyar yo ora, lali yo ora. Nabi ku yo udik jawaban kullu dzalika lam yakun. Semua itu udah ada. Tapi Nabi itu sebagai orang yang baik, profesional, balik meneh ning-nggone imaman. Madhep fa'abala alal hadirin, beliau madhep tanya, ahakun maqalahu Dzulyaden, apa betul yang dikatakan Dzulyaden bahwa tadi saya sholat itu hanya 2 rakaat? Kata sahabat semua betul ya Rasulullah, kok tadi sholat hanya 2 rakaat. Nabi kemudian takbir lagi dan meneruskan. Saya ulang itu meneruskan, Nabi tidak mengulang 4 rakaat, meneruskan 2 rakaat. Makanya dari sini Imam Malik istidlal bahwa dialek dalam sholat itu sah asal semuanya untuk kemaslahatan sholat. Jadi gak perlu main subhanallah kalau kondisi darurat, paham ya? Jadi juga nak misalnya orang imam kok niku kimis bang, misalnya kimis bang makmum Muhammadiyah kalau langsung alhamdulillah rabbil itu kok somasi. Ini madzhab apa ini? Kok tambah bismillah? Imamnya iso jawab, wah ini Maliki. Wah saya Syafi'i gimana ini? Itu cara Imam Malik gak batal, paham ya? Tapi ya lucu ya. Sudahlah sinkronkan saja, ngambil jalan tengah. Ya gimana? Rakaat ulang gak usah bismillah, nanti kedua baca ya ya oke. Pak itu ya batal kan? Gaya guyonan apa? Sholat. Tapi makanya ini kan pelajaran bagi kita. Terus itu menjadi ilmu fikih yang luar biasa. Semua ulama mengatakan semua ibadah apa saja yang tinggi top karena aridin, maka wajib hanya istinaf bukan bina, atau wajib bina bukan istinaf. Jadi misalnya saya toa sudah 4 kok saya ngentut atau gatal, ya sudah saya ngambil dulu, kemudian meneruskan yang 3 bukan ngulang yang pertama.
Jadi itu butuhnya fuqaha kan itu. Jadi setiap ibadah yang batal maka hanya apa? Bina atau meneruskan yang sudah dilakukan, tidak harus mengulang oleh. Ya tentu ada masalah-masalah yang terus menjadi khilafnya ulama, tapi trennya seperti itu. Alasannya tadi, Nabi ketika sudah apa tadi 2 rakaat bubar itu kan artinya kundur. Kundur itu kan melakukan sekian sesuatu yang membatalkan, kan geraknya beberapa kali, ya kan gerak 3 kali saja batal, apalagi sampai mulang, bantah-bantahan macam-macam kan. Karena misalnya alasan, tapi ku Nabi khusus, lah dulu ada nggak punya hukum khusus. Dia yang melok nambah itu orang. Paham ya? Makanya PR-nya Bapak sudah terjawab. Saya baca itu di kitab Mizan Kubro di Ikhtilaful Madzhabil Arba'ah. Jadi kalau yang seperti kasus tadi, makmumnya ngomong saja, Mbah dereng maos, orang usah debat. Kok nang imam malah bales, mosok. Kok mau kadang ora kadang. Saya suwe imam ini niru Kanjeng Nabi, gak madhep kiblat, madhep ngetan. Terus takok, betul tadi. Bangunnya pemilu. Lalu Nabi kan madhep ngetan, akhirnya ngungkuri kiblat kan. Misalnya di Indonesia Nabi kan berarti madhep ngetan, mengkonfirmasi hadirin. Berarti dalam konteks seperti itu imam harus langsung percaya, gitu. Ampun debat, mau anak demo, makmumnya juga harus mengatakan sak cukup ya. Yai dereng maos Fatihah. Contoh ganti surat itu bantal karena tidak dibutuhkan. Itu sudah cangkem elek, itu melebihi hajat. Masyhur dalam kaidah fikih. Dalam kaidah fikih itu al hajatu muqaddaratun biqadriha. Jadi sesuatu yang dibolehkan karena hajat maka sepasnya saja. Kalau susuknya sudah batal. Karena gue dipisah uang jancok asu. Gue balik si jancok asu itu pas. Itu gak haram. Berkuat jasa usayatin miswa itu boleh. Tapi nak kue malah celeng. Itu harus di kelas main celeng sama asu bagus. Nah sekiranya masih bagus asu, kemudian celeng itu berarti susuk. Tapi nak kemudian dinya, kue asu, kue curut. Lah nanti itu, kue jadi duit kredit masih. Ya emang kue itu masyhur di ulama. La yuhibbu wal jaru bisu imnal qoli illa mangdulim. Allah itu tidak suka omongan elek, omongan misok. Dan itu hanya diberikan hak pada orang yang didolimi. Jadi wong dipisoi kok ora kuat, itu boleh males pisoi. Tapi pas misuha itu pas, nggak boleh susuk. Tentu yang bagus ya paman apa wa aslaha, yang memaafkan tentu lebih bagus. Tapi misalnya tiba ngempat jadi udun wis males wae. Misalnya bojomu elek, berarti besok. Kenapa tidak boleh? Bojomu elek, padha wae. Paham ya? Jadi nak misoi kok oleh asal pas no. Misalnya asu ya masa asu aja celeng. Orang begitu, kue asu, kue malah kok celeng budi kedua malah. Lebih buruk lagi, celengnya celeng. Budi kedua. Susuk dari itu sudah nggak benar. Udah pas no. Itu dalam kaidah fikih masyhur. Ad-darurat muqaddaratun bi qadriha, al-hajat ya muqaddaratun bi qadriha. Misalnya saya nggak makan, adanya hanya arak. Masyhur itu di fikih. Ada orang sereten, dia nggak ada di depannya kecuali arak. Kalau nggak langsung minum sereten selak mati. Kalau minum depannya hanya arak, maka dia harus minum. Sekedar isa ghatul luqmah, sekedar untuk menghilangkan sereten. Sereten bar kok enak itu. Kasus itu. Misalnya kalau sun aramangan mati, anaknya batang asu. Dan kamu tahu nak mangan satu kerat sedikit, itu cukup ning daerah sing ono daging halal. Maka kamu hanya makan misalnya sak lukmah, sak asupan. Barang gua rasanya kok enak, padahal tidak menjadi syarat menutupi nyawa, itu sudah haram. Maka kudu pas sama. Nah itu jenis apa al-hajat itu muqaddaratun bi qadriha. Jadi kalau ada sesuatu yang halal karena hajat atau karena darurat harus pas, nggak boleh apa? Lebih. Makanya tadi, misalnya imam tadi kira oleh, mau mana juga tak ganti surat. Hati-hati itu orang imam bilang, pokoknya itu pas, dereng mau Fatihah. Dan perlu terus nangis. Kami kelas sujud jauh itu, dari anak orang wong sering sujud jauh itu stres. Masyhur ini kan anak. Kalau ada orang sering sujud jauh, karena setiap sholat dia yakin ada yang salah, itu dia was-was satu syaitan, dia kena was-wasnya
setan. Wadzalika bil junun akrab, orang yang waswas itu lebih bagus dikatakan junun ketimbang hati-hati. Takbir nganti nyampeni wong pinggir. Atus nganti sak jeding. Lah sing nyucekno ku pangeran lha apa sak jeding tak. Sak jeding tak apa mesti suci? Kan ora mesti. Padha-padha ora mesti suci apa sithik wae sementing ada sucian. Lho kok leren di kanca was-was iku nak wudu teng Anwar, mboten purun, wudune teng laut. Wes gak mar, mau ngucap cawi sak cingkre, padahal banyune sarang keluar, wah dari sekolah. Mas Wokoro itu cawi narum sak sarung tos ya. Jadi misalnya alat kelamin itu tak cukup mati sak sarung itu, jadi buat ini bodoh itu pas kabeh. Iku badalika bil junun akrab. Kalau ya anak iku badalika bil junun akrab itu lebih pas dikatakan edan ketimbang ikhtiar. Dan itu memang nggak boleh misalnya waswasil. Karena masyhur itu di kitab-kitab fikih, was-was seperti itu hanya ngenakno setan, yudhikus syaitona. Setan bisa tertawa karena ada orang tidak nikmati ibadah. Jadi ikuti setan orang kalau ibadah itu tidak nyaman. Seakan-akan lali ini. Terus kalau ketika agak nyaman itu kan berarti nganggap ibadah itu problem. Nah di sini setan tertawa. Karena ono wong soleh, ono wong mukmin tapi nganggap ibadah itu apa? Makanya kalau fatwa betul dalam konteks ini, konco-konco yang senang ngaji kulo, nak was-wasem itu di demo makmum berarti ada qaul jama'atin minal mukminin yang kita dengar karena mereka demo subhanallah. Bang, kalau nggak ada demo berarti aman, ya sudah teruskan saja. Lalu nak bersolat harus kita, bah, oke tak salah nih kono-kono, wes bareng wes kak. Cara fikih syak pada solat itu lalu akhir tidak ada waktu. Paham ini? Terus kemudian sak kedua itu dalam sholat sunat dia sendiri. Kalau ini jarang ya, sentral banget. Oke, kados bajuri, kados kitab-kitab itu terus belum menjelaskan ini. Kalau saknya dalam sholat sendiri malah disuruh teruskan karena kamu tidak menanggung siapa saja. Imam Syafi'i dalam kitab ngendikan misalnya ada orang sholat sunat, dia tidak tahu jumlah rakaatnya berapa. Ya sudah. Dia seenaknya saja nanti main salam di mana terserah. Wong sholat sunat itu rano bagus sih. Tentu masyhur terus Imam Syafi'i mengutip dari kata Abu Dar, Ila Abdul bin Mas'ud. Dia pernah sholat itu lama sekali dindani penderek. Dia sholat qobliyah dhuhur apa? Pokoknya gak berasar. Kasus gak berasar. Singkat cerita itu sing derekno nganti bingung karena tabiin itu kan nganggep sahabat itu gurunya sehingga semua perilakunya itu dilihat nak menawa ada hal tertentu yang perlu dipelajari. Masyhur itu. Jadi dulu kalau sahabat sholat itu mesti jadi apa ya? Jadi pandangan mergo dinggo nanti jadi rujukan apa? Tapi baru didelok sesuk kok salate ra terpola. Piye iki rong rakaat saiki papat tak hitungnya kok 5. Kadang wis salam, kadang 7 iki. Sesuk gak kuat apa? Mbah, ya abadar iki. Mbah, badhe taklek. Apa, Jom? Jenengan sholat pirang rakaat gak roh. Lah terus sholat model apa? Pokoke aku sholat. Anggir urung kepengin salam ya urung tak lereni. Lah ngoten jenengan ra roh jumlah rakaat, iya ora roh. Lagi nawa roh. Jadi aku ora roh tapi pangeran. Lah butuh aku sholat kan aku pangeran, nek sing tak butuhi besok wis. Lah ya butuh aku sholat itu sholat demi Allah. Lah wis pirsa ya wis apa aku merok barang. Makanya Imam Syafi'i ikut lagi sholat gaya bebas itu oleh. Maksudnya sebenarnya ya tetap normal sholat. Jumlah rakaat itu gak penting. Maksud itu di malam itu. Sholat sunat setelah takbir 2 rakaat dia boleh menjadikan 4 rakaat atau 6 atau apa saja. Sementing Ramadan ngetan lah pokoknya sementing. Karena tadi dari awal itu sholat sudah bagus. Mbok kombinasi nokiwe tetap asal sesuai standar sholat. Jadi jumlah rakaat itu tidak mengikat. Ya, makanya masyhur tuh riwayatnya hadis Aisyah. Nabi kadang sholat 9 rakaat 1 salam, kadang setiap 2 rakaat salam, kadang 4 rakaat baru salam. Makanya terus sama aliran macam-macam itu kan ada. Dari sekian aliran semacam-macam terus sepakat tasyahud awal itu sunat karena Nabi berkali-kali langsung full langsung 9 rakaat. Tapi yang sering dilakukan Nabi adalah masna setiap 2 diputus salam setiap 2. Tapi tidak ada seorang ulama yang mengatakan cara seperti ini syarat sah. Jika dalam mazhab kita pun sholat zuhur tahiyat ula itu sunat apa wajib? Sunat. Karena Nabi pernah sholat itu gelenteng langsung 9
Saya ini ngaji ini wis ra ono, anane sentimen partai. Oh, yang kelesa minna ya lesa. Wis ra iso ngaji kabeh kok geger. Ora apa-apa. Penting salat. Penting gak berasar. Sergepen berasar di hari subuh. Yang kasus satu berasar. Bersikuh zawalus samsi istiwa. Tapi nah istiwa kan hampir gak ada lah. Karena kita nggak tahu persisnya tuh. Kalau ini yang ngomong ngapain sholat sunat sopul. Rasa dilarang ya sedih orang lakon. Kalau rugi, larang-larang menunggu rai-rai ini kira rasa dilarang betul. Wong kok biasa ra dilarang ya ora ngakoni kok larang badia. Asar rasa kok larang wis ora. Ngono nek padha toreko pantes wong khusuk-khusuk, potensine iku nambahi salat kandhani cung salat badia asar iku ora oleh. Rai-rai ngene iki ora usah kandhani. Tak jamin wis ora di inisiatif. Aneh-aneh, kok ora potongan. Ya pokoknya dia sering sujud apa? Bisa. Ini kan Dawi Abu Bakar kan tamamu sholat itu bisa disediakai. Tapi bukan berarti setiap sholat sempurnanya kamu harus sujud sahwi. Makanya ditambah ya Mbak Nawawi. Sujud sahwi itu yohina wujudi sababi sujud dinalikane ditemukan sebab sujud karena kelil kauli kau jenis mindah rukun kauli an mahali sanging panggonane rukun kauli. Wadali kau temang kono penaku ima yakunain tawa nopal mangkulu ruknan rukun. Sing dipindah rukun. Au ba'dun utawa sunat abad. Au hayatan atau sunat abad. Hayat. Farukno mongko te rukun ya sujud. Iku sujud sapa wong linaklihi krana mindhae wong lakon kamu lah. Tapi nggih plus genti, bukan sekedar sujud sahwi tapi genti yang dipindah. Dan misalnya saya sholat ngadeg harusnya kan baca Fatihah. Ya saya ngadeg kan harusnya baca Fatihah. Kemudian Fatihah ini tak pindah pas saya rukuk. Maka qiyam saya ini tidak sah karena saya tadi tidak baca Fatihah. Fatihah yang di rukuk tidak menggantikan Fatihah yang ketika berdiri. Maka saya harus berdiri lagi baca apa? Fatihah. Dan nanti saya tetap sujud sahwi karena salah meletakkan rukun kauli. Tapi tetap diganti, orang sekedar diganti sujud. Maksudnya rukun kaulinya tetap diganti rukun kauli. Maksudnya diganti rukun bukan langsung diganti sujud. Awas kena salah paham. Imam Nawawi ini kayaknya nyongkone wong ngalim kabeh, tadi ra diterangno. Engko nang nyongkok. Jadi gini loh. Sujud sahwi di mana-mana itu tidak mengganti rukun yang ditinggalkan. Saya ulang lagi ya, sujud sahwi di mana-mana itu tidak mengganti rukun yang ditinggalkan. Tetap rukun yang ditinggalkan diganti dengan rukun maksudnya. Paham ya? Setelah itu terakhir kalau mungkin kalau gak kesusu oleh sujud sahwi. Tapi ini tetap tidak mengganti rukun. Jadi misalnya gini ya, saya sholat tidak baca Fatihah atau saya sholat tidak rukuk. Kemudian setelah sujud saya ingat kalau saya tidak rukuk. Ya saya harus berdiri lagi. Pas sudah berdiri gini saya terus rukuk. Ya sudah terus i'tidal normal dan nanti tak tambahi sujud. Atau saya sudah sujud lupa tidak baca Fatihah atau menempatkan Fatihah di tempat lain. Itu maka saya tetap nanti yang ngadeg lagi baca Fatihah setelah sholat mau selesai sujud saja. Ingat ya, terus yang namanya rukun atau wajib itu tidak tergantikan oleh sujud, harus diulang. Paham ya? Kemudian dia nanti sujud sahwi karena salah letak tadi. Tapi tetap rukunnya harus diganti dengan rukun. Kalau lagi rukunnya tetap diganti dengan apa? Rukun. Orang kok pepeh kowe lali rukuk, sekarang rukuk, baru itu sementing diganti sujud. Oh sembrono, ora ono macam ulama. Itu wong stres, ora ono. Kok enak. Di mana-mana ya kayak di bab haji. Bab haji kan farruk nulai baru hadam. Jadi yang namanya rukun haji itu tidak tergantikan oleh dan harus dilakukan. Tapi kalau salah dalam melakukan rukun ya diganti. Nah nanti dalam kesalahan ini boleh diganti dam, tapi tetap rukunnya itu diganti rukun ya, rukun tetap diganti. Kalau orang diutang, orang oleh istighfar orang. Jadi sabut sih, enggak istighfar, rukunnya orang harus terlambat. Paham ya? Mau kok tobat, berarti istighfar. Ya tobatin dia utang nyaur sembrono. Istighfar hubungan. Faruk numong kote rukun iku ya iku sujud sapa wong minagri krana mindah rukun kauli mutlakon lan wal ba'du ta sunat abad iku ingkang lamun ana wal ba'du tasyahudan tasyahud awala ingkang awal ya kada lek mengkono sujud jan amal kunut ana pun te kunut fa inna qala mongko lamun mindah sapa wong ing kunut dikos iklan
niat nakal ya sajadah mongko sujud sapa. Apika si zikri utawa kelawan niat mau eling pangeran tok kala mongko ora. Misalnya kira kunut, donga kunut mbok waca pas sujud. Niat iku wis padha wae mau yo donga saiki yo. Lha iku yo ora apa-apa. Tapi coba praktek no dianggap KN kok nggih paham nggih. Ditangkap wakil presiden. Mergo salate ora apa, kunute aneh apa. Kepaliran. Jane yo oleh wae mergo kunut iku donga. Lah donga paling mandi ku ning sujud. Terus kowe kreatif ora pas kunut ra donga pas sujud. Donga mandi gimana kae itu api. Iku bingung no wong alim darani batal ora mungkin pancen makhluk doa iku sujud. Orang ngamuk ya ora mungkin iki dianggap aliran. Mulane dadi wong alim repot sing ngandel. Ora nek ora alim, nyang repot. Kan gak mungkin wong alim darani salat batal. Wong sujud donga kan ya apik. Manyen donga sujud itu panggonane. Tapi nak donga biasa ora masalah. Masalah iki donga kunut ini sensitif ini. Ini sudah identitas tertentu. Jadi hukum nek dadi identitas publik kok kasus. Ayo saya tak bedheki, ndongane sujud apik ta ora? Jawab. Apik. Saya nganggo donga kunut di kasus nong to. Sujud yo. Nggone donga kan? Terus ke donga apa mahdini fiman ada. Wa afini fiman. Kira-kira divonis aliran sesat. Kira-kira. Ojo sak kula, nek kula ora wani wong. Sing sak kowe kuwi maksudnya. Sing dengan sedikan ini. Oh, perkara no. Kamu yang udah amin, wah seru tenan yakin. Tapi kayak wani darani batal. Bukan mungkin, orang sujud itu panjang gone donga. Tapi coba lakoni itu, ini mau cerita fikih. Kalau sebagai polisi syariat tak tangkap. Men Kapolri ini kon nangkep, aneh, kenapa? Ya jadi nak ono wong midah kunut ning sujud tapi kok niat zikir ya ora usah sujud sahwi mergo piye-piye sujud yo gone donga tapi aja lakoni yo. Iki mau cerita ilmu amal kunut fa inna qala bi qasdi saja au bi qasdi zikri. Alah wis ora usah bolo-bolo. Alim debutan malah fitnah tok. Wal hayatu te sunat haya iku la sujud sapa wong yen nabi ya krana midah sunat haya illa surat wali minta surat. Nah itu butuh sujud sapi. Misalnya normalis surat kan badal fatihah. Ya normalis surat kan badal. Betul kau yang kayak mau surat se pagi moco. Tapi ya mau kira-kira langsung di demo kan. Jadi oleh apa mau surat se moco apa fatihah. Tapi kok sujud. Tapi saya yakin kena langsung fatihah ya di demo tuh. Subhanallah. Kada kemungkin apa tangga kefaedah sobat Syekh Ahmad An-Nahrawi. Wa tamamu shaumi ay shaumi Ramadan iku bisa sedekah fitri. Utai sempurnane poso tegese poso Ramadan bisa sedekah fitri kelan nglakoni sedekah fitrah. Imam Nawawi rada aneh, Nawawi lho Imam Nawawi rada aneh. Ulun kadang repot. Mulane sampean ngaji sing syukur. Ulama itu tetep ono aneh. Salim-alim ulama itu ono aneh. Imam Ghazali ono aneh. Mulane yo kadang dikritik mbek sarah-sarahe Ihya. Tapi aneh ulama itu dadekno baru. Ora kaya anehmu. Anehmu itu dari fitnah atau stres atau bingung. Lalu gak ada kitab fikih tapi dikarang wali. Jadi yo lucu, fikih tapi dikarang wali. Iku dukung ulama sing nak salat lali. Sing gak lali gak keren. Mergo wasirruhu masyghulun billah. Kan ada pertanyaan, kenapa Rasulullah yang kan kalau sholat lali kesannya kan mikir duit, BPKB, mikir utang macam-macam sampai sholat itu. Tapi nyatanya Rasulullah lali, padahal Rasulullah kan gak mikir BPKB, gak mikir utang. Nyatanya Rasulullah lali. Dari ulama sing wali mau. Kowe aja darani para nabi nak sholat lali. Mergo sirruhu iku ma'allah, atine nabi iku ma'allah. Berhubung atine Nabi masyghulun billah akhirnya syaghalahu an ghairi, menyibukkan Nabi dari yang lain termasuk lali nanti makmum. Akhirnya yo kacau. Nah kacau ini sing cara wong fikih jenenge lali, cara wong tasawuf jenenge istighraq billah karena hidupnya habis untuk
Orang yang uang ngaji gue ambek ulama. Kulo niku ora wis kecelok kiai. Iku tesih sinau kitab tasawuf terus nganti sani. Biasanya tak jadwal kalau anak isu pas fair pas tesih sehat terus inno ten sinau fikih. Fikih itu orang ilmu debat orang ilmu cangkem elek. Ilmu fikih itu kadang cangkem elek, macam hukum itu ora. Apa? Kita cangkem elek menurut. Tapi nak kue loh ya, nak wong lama jarang ngendikan, nak kue cangkem elek. Misalnya kita beda ya, nak iso jawab. Enggak tak daftar wali kan iso jawab. Mustafa juga tenang, ramai iso gitu. Cuma ini lumayan ngelakoni sunnah Rasul apa? Jenggot. Jadi sunnah Rasul penting walim, itu paling penting. Ono pitik ditabrak mobil lah, sepeda motor, kejet, wes buk barolah mesti mati. Ini sering terjadi. Ayo, coba biasa semangan itu, mesti agak ini gini. Pitik jago budi, cilik, nah cilik mesti di baro mati. Jago budi, sing jatah mana kipan tak? Cara buk baro mesti mati. Terus buk sembelah itu halal tora. Ayo jawab cetak-cetak. Beden. Haram. Haram ke mus? Weh pak. Tenang mergone karepku. Gak liane. Orang gak sing lakoni ya. Jawab. Orang nak tersangka orang. Wes kejet. Wes mumbul kejet. Wes sekarat lah. Kowe ngenteni Israel tekotok pokoke. Ayo jawab. Biasanya umumnya di sebelah apa di barang mati umum jago. Sebelah lagi pun enggak adil, aku yakin. Dia muni kon mati bergerak piti. Nak umumnya magelang. Sebelah itu, aku ni pun bodoh. Kalau nanti dicoba pengiran yakin. Kalau niku Pak Gas. Badhe teng pandangan, Mas sepeda motor be anakku. Kuat por pitek gede tabrak mobil. Ning arepku ya pas tikungan ratan gede badhe tengen kilo. Ora wis kecet wong itu tak aku. Gus iki halal apa? Padahal pange wis gopeng iso. Aku udah gitu. Kalau kan aja nak daerah mereka kan kiai model belah rapati pria cangkem wis gopes kok aku. Padu wae sebelah. Yo sebelah akhir apa-apa. Mohon kula terangno. Karena tadi ada ulama mengatakan, ini ruwakno tenan iki cangkem elek ya. Cangkem elek tapi penting. Piye-piye sing diarani nyembelih itu adalah menghilangkan nyawa. Selama ada nyawa di situ, maka nyembelih sah karena dianggap penghilang nyawa. Artinya kalau nggak disembelih, mungkin kejet-kejetnya sekaratnya kan 4 jam atau setengah jam. Gara-gara disembelih kan mempercepat mati. Berarti matinya karena disembelih apa? Karena jatahnya mati. Tetap karena disembelih, karena kalau nggak disembelih matinya nunggu 1 jam. Dari keluarga ini teko mobil. Berarti sekarang sebabnya mati karena disembelih apa karena ditabrak? Karena disembelih. Dalam konteks ini tetap karena disembelih. Iki golek ulama sing gampangan. Tapi ada ulama sing model sok ikhtiyat. Itu kan ra disembelih lah wis hayat sing ghair mustaqirah. Dia punya kan ada harokatul madbu, hayat mustaqirah, sono ini bajuri kan bulet. Ono hayat mustaqirah, ono hayat harokatul madbu, ono sing harokat rapati madbu. Sekarang pertanyaannya matematisnya tadi, kalau nggak disembelih kan bisa saja mati 1 jam lagi atau setengah jam lagi. Sekarang faktanya disembelih sekarang, sing mateni semua, sing nyembelih dan sing darani nyembelih mateni kewan urip ditorikin syar'iyyan yaitu dengan disembelih. Makanya adanya ulama yang mengatakan itu salah, apalagi nak jago tadi ya. Karena pitik cilik kok dibilang-bilani lah lopo. Masalahnya kadang yang nyata itu wedhus, keluar kan modal sarang. Kowe cilik cah sarang sing wong kampung-kampung. Gus kepen wedhus. Wedhus sapa? Gampang Gus diobrak, engko akan nek truk. Labrak truk jejet sebelah. Lu sing duwe kandhani ku matur nuwun. Pak, wedhus sarang kan didol. Matur nuwun, ya Mak. Jenis Bang. Matur nuwun kok jenengan sebelah kok kelangan wedhus. Oh dikai separuh sebelum. Nah pitik malah itu wedhus. Yang bisa. Kata-kata
Lha niku gak wedi haram. Wonge medhit Gus, gak ngono gak kasil. Ana hukum halal harame anut medhit ora ya. Repot. Nah, makanya di Bajuri itu di sarannya takrib itu ada beberapa kaul yang tentang harokat hayat mustaqirah dan harokat makhluk. Nah, contoh yang gampang lagi adalah ini singkang kemelek. Sekarang ada bayi lahir sama sekali nggak pernah hidup, lahir langsung mati. Itu disolati apa enggak kalau di daerah ini? Yakin sunat apa yakin wajib? Loh enggak, nah disolatinya kan enggak, ketika disolati yakin sunat apa yakin wajib? Yakin sunat ada fikih. Loh enggak, di fikih kan jelas, yang wajib disolati itu kan sing yastahillah sorikan, dia ada hidupnya, meskipun sedetik, gitu Mas. Karena sing diarani sholat jenazah nyolati mayit, sing diarani mayit itu tahu, terus mati. Makanya yang nggak pernah hidup sama sekali tidak wajib. Tidak wajib loh, tapi boleh, saya ulang lagi boleh. Asal sudah khilqatul adami, bentuknya sudah anak Adam kan sunat disolati. Tapi tidak wajib, karena sing darani sholat mayit nyolati wong sing tahu urip. Mulai darani mayit sing tarif mayit itu. Tahu urip terus mati. Mana yang kemelek, berhubung atau mati, jenenge gak mayit. Jadi yang kemelek, mungkin atulah menwe potong gede. Sing lucu fikih kadang ngendikan. Tapi ibunya tetap wajib mandi jinabah atau mandi besar. Kenapa orang melahirkan kok wajib mandi besar? Iku neng fikih-fikih kuno dilebokno bab mani. Mergo li anal walad maniun mun akidun. Mergo anak iku mani kental ngono ae. Mulane metu ya wajib adus koyo enzal. Oke aku ora siap to. Saiki wong metu mani iku wajib adus to. Lah saiki dadi anak mani kental ta mani. Mulane wajib adus. Perkarane anggap wa inal walad maniun mun akidun. Mergo anak iku wali sing mani sing adus. Ya mbak, bakal ngomong-ngomong bakasan itu. Nah, pakai seperti ini itu menurut saya tidak mengikat. Hanya tidak mengikat ya sudah kita lakukan. Tapi alasan yang disebutkan ulama serausan welbonoat. Semua priayi rahasia perungu. Tapi ini ilmu. Logikanya tadi kunci pertama yang menjadikan mandi itu memang mandi. Orang junub wajib mandi, meskipun tidak jima. Misalnya orang mimpi keluar mandi dan nyata-nyata keluar wajib mandi. Tapi yang bagi mak, injal maupun tidak injal wajib mandi. Sekarang kalau anak keluar dari ibunya, wajibnya mandi itu atas nama apa? Biasanya kiai-kiai desa kan mau, boleh jenenge nifas itu wajib adus. Tapi nak sarah-sarah diterang no fa innal walada maniyun mun akidun mergo anak itu anggap bae koyo mani sing ya kan mutofa ya mani sing jegoten berarti. Pokoke terus dok dhewe. Ya masuk akal. Nah ini disolati, misalnya bocah lahir mati, ya disolati, ya belah disolati. Kue yakin wajib tak sunat? Loh, ya itu ngeper. Kok barang wajib, alasannya wajib kok. Kok ini rata urip. Darani Islam ya rata urip, darani kafir ya rata kafir. Ayo. Alasannya apa? Barani mayit ora tau urip. Sing darani mayit iku wong tau urip. Ya fikih ngene iku wis akal-akalan. Iki ngono iki fikih ana Syekh Nawawi. Ngono iki kudu siap. Iku mesti kayak kaget fikih iku mesti kaget. Nara kaget ya goblok berarti. Mangane bebo kaget paham ya. Wa tamamu shaumi utai sempurnane poso saumi Ramadan itu sedekah fitri lan sedekah fitrah. Qala wa ta'ala wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amus. Kula maknani nganggo fikih niki ta fikih sing lazim. Milih Mas. Fikih niki ta fikih sing umum. Sing iki yo. Sing umum saya sing umum bahaya kita sing. Umume kiai sak Indonesia menawa malah sak donya termasuk Mesir diwe sak donya. Nak maknani ngene sing umum. Wa 'alal ladzina lan wajib ing atase wong akeh yutiku nakang ora kuat sapa ladina dadi buak lam hu ing saum wong sing ora kuwasa poso meneh mergo tuwek utawa lara meh mati fidyatun de wajib bayar fidyah. Lah fidyah iku badale rupane tok miskin yaiku ngekek mangan wong miskin. Maksudnya miskin wong butuh.
Orang miskin sing nganggo KTP, nganggo peresmian lurah itu boten. Nah niku miskin jarak, miskin kok ditokno. Gendarane miskin itu kan saiki gampang, masuk ke sepeda motor ninja, kode ning lurah yo tok. Mung ora miskin niku, Kang. Miskin iki miskin tenan lho ya, ora miskin formal. Miskin formal kan akeh sing sugih to. Cuma entuk tok lurah. Miskin iki miskin tenan ya. Wes niki setuju ya makna niku ya, lazim ya. Orang yang tua nak poso kok tambah loro, niku boleh gak puasa diganti bayar apa? Fidyah, yaitu memberi makan orang miskin. Miskin asli ya, tambahin kok miskin asli. Miskin asli itu pancen ya butuh tenan ora kok perkara legal formal untuk tanda tangan apa? Miskin iki. Jare Senawi ngene. Wa dhamiru te dhamir fi yutiku nahu ing dalam yutiku nabi rajiun bali li fidyati maring fidyah. Di anahu krana sak temri fidyah mustaqad timun. Iku dhamir sing dhisik terus kata ing derajat mergo mubdal min. Wal makna te maknane ngene. Wa alal ladina ing atase wong akeh yutikuna kang kuwasa sapa ladina kuwasa al fidyata ing fidyah. Sing gua kang uti fidyah to amu miskin makani wong miskin. Dadi wong wis poso lah tetep wajib bayar fidyah. Aneh kan? Uang wis poso lah, dia tetap wajib bayar fidyah asal dia mampu bayar. Cuma dari Senawi wal muradu tekan dikersakno menato am sanging pakanan sedekah fitri ku sedekah fitrah. Aneh kan? Gak maksudnya ayat ini tiga dalil sedekah fitrah aneh gak? Gak tau krungu to? Iya mulane ngaji tau krungu. Yo aneh kok. Jadi ayat ini tiga dalil wajib zakat fitrah, tapi bulat lagi dalil uang sing mampu zakat fitrah senajan tau wis poso tetap wajib bayar fidyah. Lah fidyah itu mana nih zakat? Fitrah dari Senawi bulat. Gak jawab orang usah mesti rasopan. Bulat toh, pasti gak lazim toh. Pucatkan dari orang usah sok sopan tapi geremeng atau jujur ke aku. Bulat toh. Kualat sampai Senawi. Amputune dadi pejabat ditangkap. Di anak buah karena satu nama taala itu dah karo nyebut sopo wa akik melaning ulama itu macam-macam. Di anak buah karena satu nama taala itu dah karo nyebut sopo wa taala hadil ayat ayat akibal amri sausya perintah bisyami kelan puasa. Kama amar kaya oleh nyebut oleh merintah sopo Allah taala kita biratil iki kelawan bulan baleni utawa ngakeh-ngakehno jumlah takbir id akibal ayat sausya ayat asahnya tidak nggak begitu. Ulama itu aneh lah yuk dia alasan yuk kumen. Padahal aneh tetap dia alasan. Kama fil Fathul Qabir kaya ing dalam kitab Fathul Qabir. Ternyata aneh Imam Nawawi ya anut. Jadi aneh yo di guru. Gurune aneh yo melok. Tapi aneh nak wong saleh darani luar biasa. Nak wong goblok darani stres. Dadi ono ilmuwan aneh kok insting gak tau wadus. Wong darani jenius. Tapi nak kowe goblok terus ra tau wadus darani stres. Padahal padha aneh. Jajal kowe ra tau wadus. Terus kowe terkenal alim alama. Wong darani jazab. Ono bahasane dhewe. Toke anak kiai lah, salim lah. Mus tarife jalan. Wate aneh-aneh anak kiai goblok. Nemu kamu kira-kira ngaran jatah bukan stres. Stres. Jadi logikane Syekh Nawawi ngene. Ayat iki ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum terus ayamam ma'dudat terus walitubnil iddata walitukabbiru wa ala ma hadakum. Walitukabbiru wa, alasannya masuk akal. Setelah perintah wajibnya puasa kan ayat ditutup dengan walitukabbiru wa ala ma hadakum, supaya kalian membaca takbir kepada Allah. Membaca takbir itu setelah puasa selesai apa enggak? Selesai. Kalau selesai disuruh baca takbir jadi takbiratul id, maka setelah selesai juga diwajibkan bayar fidyah. Jadi aneh udah mikir. Tapi sesuai ketemu, aneh itu masuk akal saja. Terus rasih aneh apa? Ya, jadi kan wa'alalladzina yutikunahu kan rentetan paket perintah poso. Perintah poso itu ditutup dua. Setelah selesai poso, satu fidyah, dua takbir. Karena ayatnya ditutup walitukabbiru waha ala ma hadakum. Makanya kata beliau kama amarallahu ta'ala bitakbiratil id akibal ayat
As-saniyah maksudnya ayat kedua dari ayat tentang puasa. Orang kok kedua dari surat Baqarah ada likal kitab. Bocah kok dimarahi ora pinter-pinter. Maksudnya ayat kedua sangka tema poso mau lho. Ayat pertama kan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus ya, mesti ayat kedua mulai ayyamam ma'dudat. Itu mutong lah bukan ora paham. Lah pinter-pinter. Tak ulang kurang tahun. Tapi apa yang pinter kok malah nyanyi kiai ini. Tapi apa saya ini seneng. Tapi tak buktekno. Kon maca golek lerene. Daripada dijajal di lerene sadar ora usah apa. Dijajal. Masuk akal saiki ya. Ya jadi Allah pertama ngendikan kutiba alaikumus ya, terus ditutup kowe nak bar kon maca nak ngono nak bar ya kon maca apa kon ngakoni napa fidyah. Jadi Allah menutup puasa dengan satu fidyah, dua dengan memerintahkan takbiratil akibal ayat as-saniyah. Jadi usah ayat. Maksudnya saniyah dari tema napa? Ora kok saniyah sangko surat Baqarah ngomong goleki. Dari kalau kita pulang itu kalau hubungannya beposo padahal ayat kedua, tak atau ngaji. Semarang ini goblok kan kemarin. Terus no ya rapopo. Roda aneh kalau ini jangan aneh, jelas aneh. Kemoco kitab poe ra ngarawno sing koyo ngene. Iya kan. Umume kan wa alal ladina yutiquna kan digo dalil wong sing haram atau al harim azamin, wong sing wis napa lumpuh atau lara sing berat gak usah poso tapi diganti napa? Atas ibu kulon dia sering nak gentas ya. Ibu kulon nak poso biasanya kayak kadang 15 dino ketok fit dia poso, sekali gak poso dia pulau ganti napa? Tidak, karena logikanya tadi meskipun nanti kemungkinan sehat dan bisa foto, ngendikan ulama-ulama itu untuk yang sepuh tidak usah dibayangkan seperti itu. Untuk yang sepuh itu nggak perlu dibayangkan apa seperti itu. Kecuali nom, kue ini kan nom. Misalnya pas poso loro ya, tetap asumsinya nanti bisa foto. Kan kemungkinan sehat lagi kan tinggi ya, menurut tangis bar kan udah sehat toh. Mau loro itu ora fisik kok aslinya nopo. Psikis kan. Rempete dok dindias ini kan. Wes jelas wis rasa dibodohi. Koyo ora roh wae. Aku sering disowani wong bingung-bingung. Jenengan kok sehat? Lah aku ora tau mikir tuh. Ya kok susah, mesti tercerita. Cerita macam-macam, rata-rata kasus ekonomi ya. Tapi ya apik loro bende kafaro dosa. Lah kafaro mulang ora, wali ora. Apa kafaro ora? Wis iku solusine. Istighfar ya ora gelem. Sedekah utange wae akeh sedekah. Pengeran wis pinter dilarakno suwen. Tapi rasa dungo biasa. Maksudnya kayak ben roh kabeh sing dilampahi Allah ono hikmah. Ngono tok ora ngelingno nek kabeh dilampahi Allah iku ono. Kafarah paling efektif kan. Lho. Padha sing watuk iku mung berdosa mung sithik sing seru. Tapi bakat rawong saleh, loro nemen tambah dosane akeh. Mergo tambah reso nyaurutan, tambah keluargane terlantar. Wah. Mergo ora keramat ora sing nilii. Loro. Wong saleh ana loro keren. Sing nilii wae. Serasa loro, nah udah istighfar ya kang istighfar, jajal. Mumpung rong loro ya mulai kok dalu latihan istighfar. Jadi ya Allah kalau istighfar mawon timbang loro malah sih. Nak tulo loro, raisa nyaur utang, bojo kulo geng nopo. Lantan pun ikut kulo genti nopo. Ya terus gue udah agak gusti niki kulo rabakat kiai, sementing mandi gusti. Lah orang mursyid itu istighfar itu ya aneh-aneh. Wah kusnudon Loh Kanjeng Nabi itu unik, Nabi wong awam itu unik. Kanjeng Nabi itu tahu ketemu sahabat ya. Dia milih jadi wong awam, tahu ngalim. Nah awam tak kayak paket awam. Awam ya gampang. Tapi orang niat menyek loh ya. Niat paket hemat tuh. Ada orang itu habis dosa. Dosanya elik banget. Mau kok elik rambut tak cerita. Lumayan gue mau delok tok. Iku lu elik timbang delok tok. Terus cerita. Ya Rasulullah kalau tadi jalan rawang ayu ngeten. Tapi ra nganti zina juga, gak nganti zina, tapi guling. Ya orang nganti zina tapi ra delok tok. Wis itu tafsirno bena gumae. Terus Nabi jawabnya lucu. Dia mau sholat jamaah mbak aku. Nggih, ya wis iku cukup. Sono neh iki paket hemat ya, paket awam.
Ana neh Gusti Nabi kula bar ngeten-ngeten. Ya Nabi jawab. Wes ngono tok. Kon lugu. Ayo donga tak warai. Ya masyhur sing kula ajaran jeneng Allahumma maghfiratuka wa'fu min dzunubi wa rahmatuka arja intimi amal. Sekarang maca ping 3. Wes maca ping 3. Ora ono riwayat ping 100 ping 3 tok. Wes maca ping 3 wes kum faqat ghufiralak. Kum faqat ghufiralak. Ana sing maca faqat ghufiralak tapi sam. Wes badhe mesti 10. Jadi paket awam itu. Jadi kira agar telu ya awam malah. Nak wong alim enak meneh, agar mulang ya 100 malah enak meneh. Wah wong alim langit bumi yang respon kuwabe. Wis masyhur hadis iki. Wa innal alima lastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta khitan. Wong nak alim iku langit bumi jalurna sepuro nganti iwak sak sepuro jalurna sepuro. Lan kula jarang istighfar manfaatno hadis niku. Lan aku maaf, lho niku ora urusan sombong, urusan iman mek hadis Nabi. Kok urusan sombong goblok ngawur. Aku percaya tenan nek dawuh Nabi ku hak. Cuma saiki golek hadis wa innal muta'allimah kok ora ketemu. Hadis kabeh wa innal alimah sing alim. Saya coba kowe golek riwayat sing wa innal muta'allim. Sing belajar, lah nek iku mau ana, ya kowe wis mlebu iku. Riwayatnya hanya dua, wa innal alima sama wa inna mu'alliman nasi al khairah. Jadi hanya dua riwayat yang sama-sama menunjuk orang alim. Orang alim tok itu sudah berat. Ada riwayat wa inna mu'alliman nasi al khairah dan orang yang mengajarkan manusia kebaikan. Itulah ya astaghfirullahu man fis samawati wal ardi. Dimintakan ampun oleh orang yang di langit. Oh itu jelas termasuk Jibril Mikail, papan atas mesti mustajab. Waman fil ardi termasuk wali abdal, wali kutub, uswah beda terus. Fatal khitan fil bahar. Aman, pokoknya aman. Pilih di paket awam. Apa paket alim? Apa medium? Nah kalau medium itu ya semalam ya minimal itu 100 kali. Milih di. Apa koyo gampang. Wong kula wae melok apa, kula sering maca donga niku. Ana dalu ya maca niku tok. Wah anggere baru itu maca niku tok. Kadang macane jek ning kamar tidur wis maca wis. Wong bolak-balik badhe istighfar ora tau kasil. Maksudnya gara-gara niku. Niki kula tahadus bina. Kula nu sering tangis tengah sekawan. Niku badhe istighfar. Kita tetap istighfar prakteknya karena saya sholat 2 rakaat kan pasti ada istighfarnya, ada Rabbi firli warhamni. Tapi kalau mau istighfar suwi-suwi itu mesti terus eling, mesti pasti kono hukum sing janggal. Sing aku yakin kowe ora iso. Wis yakin anu yakin, ora kok suudon wis yakin anu yakin. Terutama misalnya ning bab haji ya tentang haji. Misalnya mikot sangka Jeddah iku sah ta ora sah. Terus nganggo jam tangan sing ana jahitane iku sah ta ora sah. Apakah jam tangan termasuk pakaian ihram apa enggak? Apa kiasnya itu pada pakaian ihram apa pada tas? Mulai putus tersiksa, ya akhirnya sinau uras itu. Saya kira bedai. Orang ihram itu kan nggak boleh pakai pakaian berjahit. Kategori pakaian itu apa coba? Dia kan nggak tahu tersiksa. Mereka kira wong alim. Ayo, kategori pakaian sempak jelas pakaian, katokan cekak teman. Sekarang sing nyakang, sandal misalnya. Makanya dari Imam Ghazali, wah, pokoknya dawe Nabi ora sok pikir teman-teman, delok amalun nas. Delok napa? Umumnya pakaian sih dipikir ulama mulai dhisik ya mau pakaian putih sama putih itu enggak berjahit. Gak nglebokno sandal. Saya tak takut. Kula nyuwun, kula rek wis kecelok wong alim. Iku pas kaji daerah Mbah Mun sampai delok sandale Mbah Mun, sandale saya sing alim-alim, sandale beberapa wong alim sing gak sari tak delok. Rata-rata sandalnya juga berjahit. Nah umpama berarti pakaian itu gak ngelebokno. Terus kemudian sekarang napa Mas Bur misalnya satu mintoko. Kula niku menangi era kiai kuno ki Misbah iku nak nganggo mintoko ya mintoko sing berjahit. Saiki do ekek nganggo mboten nggih jem niku kan jelas berjahit to. Saiki mulai do ekek meromosekno mintoko tidak berjahit. Nah cara kula malah repot ben beratno umat karena nanti iku nak mbok turuti suwe-suwe darani sandal ya ora berjahit, gak oleh nganggo jam tangan sing kalep.
Mergo ono apa? Ora. Lan kula nu rada nekat mung disepuro pangeran ketika wong do nganggo sabuk sing gak apa. Kula nganggo sabuk dhisik model kuno sing ono jengkel. Ora kula semanten pangeran Gusti niki spekulasi nak. Sing penting ora ana gerakan apa-apa wajib gak ber. Jadi wong nek wis ditakdir ngalim niku pancen repot. Lan kula niku repot. Kalau ora kober mikir dhuwit wis ora kok. Untungnya ya kok urip. Mergo tersiksa, misale saiki bedhekan ngene. Kene nak wari carane dadi wong alim, justru kalau ngaku iku ben kowe dadi wong alim, ben roh carane. Paling gak iso ibu-ibu. Misalnya saya ihram. Saya orang ihram itu boleh enggak saya motong rambut atau kuku? Enggak, jawab saja. Enggak boleh. Lalu setelah saya mau tahallul. Saya mau tahallul setelah sa'i misalnya. Saya boleh enggak motong rambut saya sendiri? Bu arani ra oleh kus wayahe. Tahallul. Bu arani oleh piye dekne? Ikhram. Kira tau bingung ngono to? Mergo ora alim, dadi wong alim penak. Dadi pos pokoke penak pola aku tak kok cepenak pola kuwi. Pas umroh haji karo wong awam-awam kuwi. Irine ku gak beban yo gak. Aku sampe ndonga Gusti kula kok ora ngono bisa. Jadi penak itu. Iya, jadi haji kok pariwisata, umroh kok pariwisata, jadi bareng-bareng tahallul itu. Ibu, lah kalau orang wong alim sing was-was yo ora seneng. Dek yo kok tahallul golek wong sing halal kon nyukur. Lah tapi tak pikir sing halal lah mantan muhrim sing dhisik. Kira sapa sing nyukur? Mbah Mustofa iki Mustofa ora dhisik ikram ora ora. Kowe pas tahallul sing nyukur awakmu dhewe ta mongkon, Mbah? Yang senese pas ikram tor. Ayo jawab. Aja bodoh nih, aja bodoh. Ayo jawab. Pas ikram kok? Koncone. Ora anak rasa wis tak golekno sing sah. Coba iku sok suki. Lah iya pertanyaannya adalah berarti kowe ngongkon wong sing lagi ihram kok ngethok rambut kan? Oleh kan? Mesti oleh mbok lakoni itu. Ya wis nek mbok lakoni sik ngomong ngene menurut Ki Haji Mustofa misalnya. Tapi dene rong kaji cilik, umroh kaji apa? Kaji cilik. Kaji-kajinan maksudnya. Saya tuh punya pengalaman gitu Mas Pur. Akhirnya boleh ning kitab itu. Akhirnya ketemu termasuk di kitab Sayyid Muhammad ning kitab Al-Hajj Fadhil wa Ahkam. Sampai dibabkan khusus. Ternyata Sayyid Muhammad juga punya keislaman yang sama. Terus ditulis wa yajuzu khalqul muhrim lil muhrim akhar. Dadi wong muhrim ya oleh tok rambute muhrim sing mergo mau kabeh wong alim mesti tau tersiksa. Lah iki mau tersiksa ning wong ihram ora oleh ngetok. Lah saiki piye-piye bar sa'i dekne kan piye-piye orang tahallul awal. Nek orang tahallul awal dekne kan ora oleh ngetok. Padahal di sana tahallul nak ngetok. Terus ana pertanyaan meneh aku Rasul Muhammad ya sakit, wong alim sakit, maksud sugih terkenal tetap sakit. Aku wae sering tersiksa ambek fikih, aku meneh sekali bersen Muhammad. Lu tersiksa menang ditakok sak donya. Aku sing takok wong ra kanggo-kanggo kene bingung, meneh sing takok wong sak donya. Saya tak bedhei meneh misale. Wong bar haji, tahallul ya, misale bar sa'i, tahallul awal lah. Terus moro tukang cukur rambut. Ya, mana ya? Moro tukang cukur rambut, dia ya ning ngono Bengal ya, apa gitu? Bengal ya, apa? Bengal ya. Iku sedurunge dicukur kan disemprot apa? Sabun, spray, pokoknya pewangi. Itu hukumnya gimana? Kowe ora tau mikir. Tapi aku ngomong awam cek penak ya. Jadi aku bar tahallul iki aku ikhtiyat iku wedi ngebot mate Kanjeng Nabi. Ikhtiyat lho, hati-hati wedi ngebot mate itu. Ora ikhtiar tahu kadung alim, rosonan kan yo ora iso. Akhirnya aku ngowah bapak tahallul. Bapak kok gak tahallul sengkok kowe sik. Wong kowe ora kena hukum badan. Kulo niku umrah babing 3 bener sekawan. Singkat cerita nu tenan isu-isu iku aku urung tahallul bar setengah 7. Kan kulo badhe sa'i sekitar setengah 4.
setengah 4 dini hari. Singkat cerita ngenteni setengah 6 itu ngenteni tukang cukur apa barber. Barber shop ya. Ternyata tenan Pak Pur. Nang ngono iku sedurunge dicukur disemprot. Aku ora melok, aku ya antri, aku wis ndake. Mergo nek kancaku sing awam wis ora kena hukum. Pangeran ra mentolo lah, ngukumi wong awam ora mentolo. Aku yakin wis wong selonang-selonang entek dhewe akeh terus gak mikir, dadi kan aman. Sampai kan getun udah dua ngalim. Magerono sholat batal kok ingkana aliman anidan. Nah alim jarak batal, nah bodoh gak batal. Kok enak tuh dua bodoh? Mereka agar batal, aku pikir-pikir aliman. Jadi getun udah dua ngalim, mereka kena hukum aja. Saya orang sing kelakuan ini, gue tiru. Itu akhirnya juga dibahas oleh Sayyid Muhammad Habib Zain orang-orang alim. Dibahasnya begini, jika tapi sewis kadung awam terus nawam ya, tapi nak kadung tunggu ya nyoro gini. Ini rada berat. Jika orang yang ihram yakin setiap di barbershop ya barber itu kok mesti dikai minyak. Apa itu? Spray apa? Apa? Hand spray itu, maka dia tidak boleh. Dia harus menghalalkan dulu dirinya. Jadi benar-benar memang pas nenggone marwah terakhir harus sudah dihalalkan betul. Karena kalau sebelum dihalalkan setelah tawaf langsung lari, setelah sa'i langsung lari ke barbershop tadi, dia adalah kena resiko diwangikan oleh orang lain, tapi yang dia jelas tahu, karena tahu ini dia kena hitop karena tapi problemnya tadi untuk menghalalkan itu siapa? Kalau yang sedang ikhram, wong ikhram kok ngalal, kok haram no, lalu supaya halal kok ora oleh. Maka seperti ini kita butuh takbir. Bila kalau mau tentang kitab-kitab yang kitab sekarang, kalau kitab dulu nggak ada keterangan itu. Memang dibolehkan, boleh orang yang sedang ikhram, maksudnya yang tadi ikhram yang purna tadi, yang hakikatnya kan pun purna kan, kan tinggal tahallul apa? Tahallul awal itu kan bersyarat melakukan dari 3 hal ini, 1 tawaf, rambul jimar atau apa? Ya kan itu kalau di umroh ya setelah sa'i lah kalau di umroh. Kalau haji kan ifadah, rambul jamroh dan halku. Ini kan terus terjadi tahallul awal. Tapi kalau 3-3-nya dilakukan terjadi tahallul apa? Sani. Wong kula suwun nggih. Wong alim, kowe ora usah iri, nek wong alim ra istighfar dijaluk nang sepuro langit bumi, asli kula niku ora usah iri. Mergo luwe akeh napa? Tersiksa. Akhirnya boleh kitab guna berhaji. Ternyata ono takbir. Jam tangan juga gitu. Jam tangan itu sebagian ulama darani oleh. Piye libas yang dimaksud Nabi itu ya nyatanya bisa ya mau rida ini pokoknya rida ngarep dua izar. Buktinya mulai bisa ulama nak anggo sandal kira-kira akeh gak sing anggo sandal slop. Jawab ya, amalun nas. Akeh gak sing anggo sandal slop. Terberjahit apa enggak? Berjahit. Padahal sandal kira-kira mbok arani pakaian ta ora? Wong muni pakaian kok apik lebok sandal to. Kira-kira mboten. Nak pakaianmu apik lebok jam to. Mboten, dadi pinter kok udah pinter. Saiki misale ana wong ihram rata-rata nganggo tas cangklong enggak? Nggih, ana jahitane enggak? Sehingga akhirnya ulama membedakan, lalu yang nggak berjahit itu apa saja nggak boleh, yang dipakai. Nah, itu yang dipakai tok kok pikirannya, wong lebok tas, sandal, jas. Ngono maksudnya paham? Kita latih jadi wong alim, bener redaksine iki. Nah, saiki akeh wong ora ngaji be ulama pikirannya, yang nggak boleh berjahit itu yang dipakai. Akhirnya terlalu istiang lebokno. Jas. Paham ya? Berarti sih bener nih, cara kowe dadi wong alim ditakok, yang nggak boleh dipakai orang ihram berjahit itu yang apa? Pakaian tapi tidak mesti yang dipakai lebih banyak. Iya biasa redaksi ini berarti. Kain dua, taliannya gak apa-apa. Lalu taliannya gak apa-apa, sono wong nggo kemul. Kemulan berjahit terus dulu. Makanya itu kan kowe kudu jalur sepuro wong alim-alim, mungkin saat
Terus masalah lagi begini misalnya, tenggene fikih-fikih misalnya ada orang ihram di hotel. Terus dia mau mandi. Dia kira-kira itu sambulan anduk ora. Spontane jenengan ayo jawab ya. Ora usah merasa ora usah. Enggak spontan misalnya jenengan badhe teng Cideng nggo waduk. Berjaya kan? Ya malah ini akeh masalah kan? Lah wong ra ngalim kan gak kepikiran. Alhamdulillah terus. Kulo niku korban dadi wong alim lha repot. Aku akhir-akhir ini jadi waduk. Nah waduk nah dihitung berjahit terus dianggap nganggu. Anggap wong-wong kok penak. Loro-loro itu. Meskipun aku akhirnya anut amal lunas semua wong waduk tapi ya pengira Gusti niki kompromi piye-piye umat Kanjeng Nabi umatun marhumah umat kekasih jenengan pun tiru-tiru bareng itu sementing. Angger izar berita gini, sing dua berita sing isor nopo. Artinya ngeten cerita. Mungkin musim bajir ini spesial ya. Pokoknya kurang ngaji. Ini kan malam 15 berarti ya. Wong kasreke Mekah malah wis mulai Mekah bodo Selasa. Nggih. Berarti pancen bener kowe aja niru nek ning Indonesia. Pancen nak bulan tanggal iku kulon tuh. Mergo tanggal iku lahire bar surupe. Surupe srengenge bulan iku kok kulon, lan nak tanggalan didhisik. Jadi kok pepe ning Indonesia Mekah wis bodo ya aja ngono mikire nak tanggalan iku kok kulon. Mergo tanggalan iku Komariah iku kok kulon. Nek srengenge dhisik wetan, nak tanggalan iku dhisik. Mulane nak Papua iku Ru'yatul Hilal, Aceh luwih. Ru'ya dhisik, aja diwale. Mulane anggere Papua Ru'ya kok muni Aceh rong paling bodo ya kliru, nak Papua roh ya Aceh luwih. Mergo tanggalan iku mana ngaji itu dia tak cerita ini spesial nopo menghormati musim haji. Wong alim di ketersiksaan sendiri. Ya kayak tadi misalnya sampean ihram neng hotel kan spontan kan nganggo spontan lagi ratri mau ngono nak turu ke kemulan tau aja aku tak wong telung dino kemulan terus kemulan berjahit tau ayo coba. Sing jam sing kaji wae dadi semangat, nek sing kaji ku wedi nak rasa. Dadi ora ade nyali. Aku wis beda sing kaji-kaji ki ora ade nyali wedi. Wong kula ndek kanca wis kaji, nate musyawarah muin mbek kula. Nak tak takoki ngene, Gus aja bakas, engko nak mari aku rasa. Ya wong-wong haji ku nak ning hotel kemulan ta ora, pasti ihram. Terus kemudian bercerita. Selama ini begitu apa enggak? Enggak selama ini begitu apa enggak? Begitu kan? Oh enggak lah, orang tahu kaji. Selama ini begitu apa enggak? Begitu. Mulane kula suwun di luar fikih-fikih sing masturah, sing maktubah, kita kudu duwe keberanian sing penting itu izar ketiga enggak terjahit, bariku anut amalun nas umumnya wong. Dia umumnya wong senanjata awam, mau tenan larangan dilarang kiai ini. Kiai ini mesti dilarang kiai ini dicek sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulai sampai Abdul bin Mas'ud dawuh marwa'ahul muslimuna hasanan bahwa indallahi hasan. Umpama iku salah Pak Gandung mesti kiai ini yang loro. Kiai ini wani loro mergo kiai ini dicek ya negur. Nyatanya selama ini ya enggak pernah ada yang negur. Problemnya zaman akhir akeh wong goblok. Orang nong negur ke foto, goblok lah. Kemarin perkara bolak-balik ya wong goblok. Tapi kira tahu iskal tuh selama ini. Anduk ego anduk, wae kemulan yo. Makanya kan terus saya misalnya kita berdiri. Mustafa ikram, terus kemulan larang. Kira-kira wong darani Mustafa pakaian larang kamu orang darani pakai? Enggak ya. Loh ini kan definisi pakaian ini. Ojo muni yang dipakai loh. Kowe nak muni orang ihram enggak boleh yang dipakai itu berjahit lebokno jam, tas, sabuk, sandal yang dipakai. Mulane bahasa Indonesia lucu, pakaian sama dipakai beda Pak kan. Ya iya mulane ki dadi wong alim ditakoki yang enggak boleh dipakai oleh orang ihram yang berjahit apa saja. Apa yang kena yang dipakai, yang orang ihram nggak boleh memakai atau nggak
dipakai ngelebokno sandal tas. Ya. Padahal prakteknya kan enggak apa-apa. Mulai rasa jadi orang itu sudah bukan di subhanallah. Ya makanya ini penting kalau terangno. Yang penting pokoknya wong ikhra itu nganggo izar sampai rida, isra sasimpakan pokoknya nganggo sing gak liyane iku layu qalu diwiridalika ijasun. Liyane iku reso darani pakai. Meskipun di kayak wong misalnya nganggo anduk atau pas turu kemu aja-aja kan yo nyun sewu kan yo kemule iku dipercaya terus. Kulo niku ora es kecelok wong alim niku jam. Kulo nanti haji bareng Mbah Mun. Kalian guru kulo, mboten jarak tapi ditetir haji bareng. Kulo syukur sekali. Kulo niku sampai kemule tak diteni oleh jahit sandal. Kulo ketemu Habib sing alim banget kulo diteni. Butuh kulo ben ono konsensus, ono apa? Mergo golek takbir yo kangelan. Pokoke golek amalul ulama. Tapi yang ngono ulama yo beda-beda. Yo ono sing hati-hati gak personal ku. Jam dadi purune jam sing pegangan. Jadi, tapi ya gue mau krono ikhtiar, nanti cara kulo ya apa-apa. Gelem kaji adol Tegal itu sampai. Marah adol Tegal gak seru, gak pati iso nangis. Pemenang kaji tugas, wah serai iso nangis, malah untuk badi. Pokoknya kaji seru itu ya, pokoknya adol Tegal. Terus dunia ini ikut tok, kaji. Mulai disalahkan anak putu nih perkara warisan bisa. Wah, itu pangeran hampir sama Bruno gak mentolo yakin. Wah, itu korbannya wajar, wah. Kalau nanti ditompo kasusnya persis nonton itu. Ada Tegal mau sito anaknya ke atas. Soan pulau, Gus tiba-tiba kira cukup pulau tunggu kaji. Anak pulau nyala norak, gue. Wah, pulau nu yakin, enul yakin, hakul yakin. Orang ono nabi kayak Nabi Ibrahim. Mulane diparingi bonus iku ono nabi paling afdal iku juriyae Nabi sinten Ibrahim. Nabi Ibrahim hubungan dengan pangeran luar biasa. Bakas dunya rawani mergo dunya iku ora disenengi pangeran. Ora bakas dunya kebutuhane Bani Adam. Lan nek gawe redaksi donga cek apike. Robbana liyuki musholah Gusti, kepengin kula anak turun kula sementing salat. Tapi kula lagi ngerti anak turun kula iku ya mesti rada seneng duit. Mesti butuh duit. Gue iku butuh duit, butuh rezeki Mas. Terus mulane diterusna Rabbana liyuqi musholah faj'al afidata minan nas tahwi ilaihim warsuhum minas samarah. Jadi kepingine kula penduduk Mekah nggih salat Gusti. Itu tujuan utama mereka salat. Tapi mereka kan butuh perangkat duniawi. Maka yang penting mereka salat dulu. Lalu tolong fasilitasi perangkat duniawi. Niku warsuhum minas samarah. Mulane kena kepen anak saleh ngono teh Gusti, kula kepen anak putu hafid. Tapi timbang hafid arep-arep disangone tiyang nggih sukani rezeki. Maksudnya ben rapati orientasine ngedol apa Quran. Tapi aja diwalik langsung paring ono sugih Gusti. Nak sugih ben saged ngaji. Pangeran ra seneng, pokoke bangsa donya disebut sik gak seneng. Makanya Ibrahim menyebut Robbana liyuqimus shalah dulu. Bareng liyuqimus shalah terus Ibrahim realistis bahwa manusia itu butuh rezeki. Makanya saya tuh nggak suka sama orang tasawuf jujur, Mas. Yang berlebihan, yang tanpa fikih. Orang harus ngeritik sama orang tasawuf yang nggak suka fikih. Harus dikritik, Mas. Saya ngeritik ke Jokowi aku, nah gue kualat. Karena kalau orang tasawuf berlebihan itu adalah ngomong duit itu izin, ngomong rezeki ya izin, mergo barang dunia itu berlebihan. Mereka lupa bahwa para nabi itu yang membicarakan uang. Tapi KB itu dienggo dasaran membackup agama. Itu contoh paling gampang mah Robbana liyuqimus shalah. Supaya mereka gelem salat Gusti. Terus faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas sama. Maka tolong Gusti, orang itu senang ke Mekah. Senang ke Mekah kemudian saking senengane Mekah jadi rezekine wong Mekah. Ya sudah. Jadi Ka'bah kaya apa sakrale, tapi Nabi Ibrahim ngerti, kersane Gusti seneng tawaf. Engkau terus dia seneng tawaf, sering ke Mekah terus ya tadi kalau banyak orang ke Mekah kan banyak transaksi dan itu otomatis jadi rezekinya orang Mekah. Makanya saya pas haji niku kula sering belanja. Jadi boros sunat itu ya pas ibadah haji. Ben dadi rezekine ahli napa? Mekah kayak apa?
Jadi kadang wong ra boros iki ya. Gayane iku nak takdir ikhwanus sayatin. Medit ya ikhwanus sayatin, ora trimo kancane dulure malah. Dadi boros iku kancane setan. Nak medit dulure. Milih iki. Ayo milih dulur apa kanca? Apa sejenis? Jadi ku pangeran. Mulane kula untuk ijazah tapi aja mergo ora bakat wali. Nek ora bakat wali kok terus ora diwales mbek pangeran. Biasane kadung mbok tawakal dibeli dibaro mbek pangeran. Mergo makome ora tawakal ora wali. Mulane nek ora wali biasa wae. Ada ijazah dari seorang kiai itu malah lucu. Nak bojone Mekah dari ini kiai itu. Nak ditawani wong terutama kita era ini fakir ojo tawar. Anggap bae ngergani kota Mekah. Piye-piye ana warsikum minas samarat. Jadi intinya Nabi Ibrahim kepengen sirkulasi orang ke Mekah ya jadi rezekinya wong napa Mekah. Nanti kalau pas haji, pas umroh niku pun ngandel kula. Tapi ya nah, bisa lewat sedekah, bisa lewat apa? Transaksi. Itu pangeran. Jadi saya iki kadang orang tasawuf mau bakas duit. Wah, sementing tawakal. Pangeran dhewe kadang nyifati zat iku masalah pakan. Yiku Allah nak nyifati dzate wa huwa yut'imu wa la yut'am. Pangeran ndak sing maringi mangan. Tapi wong tasawuf cek sombong bakas mangan iku isih. Padahal Allah nyifati dzate wa huwa yut'imu. Allah ku zat sing ngekeki mangan. Makanya bisa saja kita dadi wali ku mergo pas mangan. Matur nuwun Gusti kula saged mangan. Sok glegeken iso gagah. Ora mangan yo lemes tenan. Nak lemes sing elek tambah elek, sing ganteng wae ketok elek nek jeneng wong lemes iku. Akhirnya bar mangan syukur. Alhamdulillah Gusti ganteng kula terjaga karena bar mangan. Engko sing elek Gusti bar mangan gagah Gusti. Cara dinyek kula elek jotos wong nggih. Wis pokoke sak muni-munimu lah. Sementing iku dadi syukur. Makanya kata Imam Syafi'i, orang tasawuf yang tidak fikih itu bahaya sekali dalam agama. Sampai masyhur itu ngendikane ulama-ulama, man tasawwafa wa lam yatafaqqah iku tazan dako, tapi waman tafaqqaha wa lam yatasawwaf iku mu'tafassaqah. Orang hanya tasawuf tapi tidak ngerti fikih itu menjadi kafir zindik. Kalau fikih tidak tasawuf itu hanya menjadi fasik. Fasik itu cek gagang, tidak jadi kafir. Karena kalau terlalu tasawuf tidak fikih, semua aturan agama itu diruntuhkan oleh keinginan dia jadi wali. Bakas mangan isin, bakas dunya isin. Padahal Allah biasa menyifati dzati, aku iku zat sing maringi mangan. Coba li'ila fi Quraisyin ila fi mrihatas syita'i was-sayfal ya'budu rabb hadzal bait. Wes wong Quraisy ki ora iso mikir dhuwit, sing penting nyembah pangeran sing rabb hadzal bait, pangerane betu. Pangeran ku sapa? Apa nyifati dzati allazi at'amahum min ju' sing maringi panganan. Wong tasawuf isin batas wong. Kalau saya itu gak cocok. Pol oleh ora cocok. Kecuali dia ya tasawuf ya fikih. Utawa ora kabeh koyo kowe ora tasawuf ora fikih. Wes malah mau dikritik apanya coba. Ibarat kayak diutang ora apa-apa, ditagih ora apa-apa, dibaro dikakasian. Bingung gak malaikat ngadepi kowe. Ya cara malaikat ditakoki. Saya iku wajib nyaur utang ta ora? Wajib wong diutang. Lah yo lah wajib dilakoni itu, ya orang ora di duit. Tetapi wajib, ya wajib. Kayak gue ini, ngel-ngel malaikat. Jadi cara malaikat tak kok, cang ini wajib nyebar agama motor, ya wajib menggawe nabi balighu ani walau ayah. Ya tapi wajib ngelakuin, ya ora wajib kok malah nyesatmu. Jadi bingung no, pokoknya wong. Karena tadi otoritasnya agak jelas mau apa. Ya. Saya ulang lagi ya, saya itu berkali-kali debat. Bahkan banyak orang tasawuf dulu itu ya janggal sama saya. Barang kalau misal-misal sesuai ya percaya. Misal kau coba pada misalmu. Karena terlalu kan. Jadi kadang tiap ketemu kiai dongakno yai kula husnul khotimah, sak dongakno di dhuwit. Ora trimo. Gus kula sedang dhuwit ngene. Aku pengen di dhuwit kanggo salat ape digo apa, paling digo sedekah go zakat. Malah ora di dhuwit ning ngel wong, ndak pikiran nyangoni barang. Yo mending ngono terus sesuai mikir. Piye-piye apa kadung dawuh lan wis dawuh wajah itu ku bi amwali kencong kowe berjuang. Berjuang nglibatno duwe duwe. Terus wong tasawuf anti bakas. Wong pangeran sing pangeran wae bakas duwe wajah itu bi amwali ku gak ada sok suci. Apa ora duwe biasa wae. Kula bolak-balik buli wong tasawuf sowan kula.
Gus dongakno anak kula dadi ya tak dongakno di dhuwit. Mau angkel pol. Mesti kan ngerti nak donga kula mandi kecewa deh bareng. Repot. Tapi nak ana wong kedunan kok kowe tak dongakno ora seneng donya. Wedi. Ya padha wedi. Waduh, nak nganti ra di dhuwit. Asline wong yo donga gaya-gayanan tok. Artinya nak didongakno ora sesuai selera ya kaku ati yo. Karena kita itu ingin menjaga fikih. Kalau semua orang, banyak kan orang tasawuf yang tiap sowan kiai yo dongakno husnul khotimah, tiap sowan kiai yo dongakno soleh hati apik. Iya itu bagus. Tapi kita gak usah sombong orang bakas barang si dibahas pangeran, termasuk dibahas pangeran di wajah itu di amwalikum. Nabi Ibrahim tahu bakas warsugum minas sama. Karena hidup itu tidak bisa, enggak melibatkan rezeki itu tidak. Lalu bener wong kuno-kuno itu enggak dongakno jembar rezekine, jembar agamane, jembar atine. Karena ya wong kuno-kuno lebih jujur. Saiki orang gerung tasawuf pun sampean bakas sing sitok bakas sunah rasul terus. Sing sitok bakas husnul khotimah. Terus sing seneng hafid sedungakno anak kula hafal Quran. Nah, misalnya apa ora manfaat ya kok. Tapi bogo lomba. Terus iso umroh. Aneh-aneh. Maksudnya ya nak niat yo nak ndongakno sing lengkap Gus ndongakno anak kula hafal Quran ya saleh ya di dhuwit ya manfaat. Wah, lah kok akeh temen pakete. Enak wae. Tapi aduk ngono. Mulane Nabi Ibrahim dungane ku lengkap. Rabbana liyuqimus shalah. Tapi yang jenenge wong fajal afidatam minan. Mulane kula suwun nanti ditekbir nang Mekah Madinah ya. Ana anggaran sangu blonjo sing krana ngurip-ngurip daerah Mekah. Apa meneh guys boros alhamdulillah. Mau ya boros dulure setan medhit. Boros itu kancane setan nak medhit dulure. Parah di dulur wae kanca. Oh parah dulur kan sejenis. Dulur kan saken berarti apa? Eleng-eleng makanya Imam Ghazali itu luar biasa. Beliau ngendikan ketika Abu Dzar terlalu tasawuf, saya ulang lagi. Abu Dzar saking tasawuf itu mau kenal raja, ya mau kenal khalifah. Terus beliau hidup di Uzlah, di Robazah itu tempat Uzlah. Kalau termasuk orang yang kagum sama Abu Dzar, sangat-sangat mengagumi. Bahkan kalau termasuk diparingi pangeran nate apa semuanya saya pernah mengalami sesuatu yang luar biasa dalam alam mimpi saya dengan Abu Dzar. Tapi ini wow. Kalau dilalat mau ihya dieling Imam Ghazali, tidak semua sahabat pilihannya ke fakot kanaman dua afdalu minhu ka Abi Bakar. Tapi lam yatamadzab mislamad jadi kata yang betul. Ada orang yang lebih afdal ketimbang dia, tapi ya tidak bermadzhab kayak dia. Meskipun beliau sangat-sangat kita hormati. Karena tadi, misalnya Abu Dzar milih, kau ora oleh kenal pejabat, kau ora oleh kenal penguasa. Jadilah kamu orang yang uzlah. Oke, itu kebaikan, karena kenal penguasa kadang menjadikan kita tomak, menjadikan kita murahan, menjadikan kita pakaian basa-basi, itu buruk. Tapi masalahnya, kalau kamu semua begitu, lalu penguasa ini tidak didampingi orang soleh, terus punya kebijakan berdasar pembisik yang fasik, punya ide tentang negara juga berdasar pembisik yang fasik. Nanti orang soleh juga disalahkan Allah. Kenapa semua kebijakan fasik? Karena yang soleh tidak pernah memberi kontribusi. Kita juga disalahkan Allah. Dan di Quran jelas-jelas Nabi Musa datang ke Fir'aun. Artinya Nabi Musa yuk kerso datang yang penguasa. Lu datangi wong soleh penguasa ada apa-apa? Paling nah, soal Fir'aun ragilem urusannya Fir'aun. Tapi kan ada bukti bahwa orang soleh ada yang datang ke penguasa. Jenenge Nabi Musa. Nabi Muhammad ya berkali-kali nyurati para penguasa disuruh lebih baik. Artinya Nabi Muhammad kerso berhubungan dengan penguasa. Tapi gara-gara ke moco hadis sepihak Abu Dzar, terus antipati lah. Itu jenenge kebaikan yang sepi. Ya, makanya Dawe Imam Ghazali, tidak semua sahabat pilihannya kayak Abu Dzar. Nah, orang tasawuf senengannya moco sepihak. Ya mau bener Imam Syafi'i karena ngajinya rahatam. Gak tau bakas duwe. Penting wong gue ikhlas. Ya bagus seperti itu. Ikhlas apa? Nak sodako sih ikhlas. Langge di duwe riyen terus sodako nembe ikhlas terang-terang. Ya paham. Lah tenan takoki ikhlas nopo, Mbah? Lah yo misale kaji sing ikhlas. Langge mbah urutane di duwe terus kaji terus ikhlas. Wal hijrati lan sabar nglakoni hijrah li idhari dini krana ngetokno aku. Wa ala rabbihim lan ing atase pangerane
alladzina yatawakkaluna padha tawakal sapa alladzina fayarzuquhum mongko ngresgeni sapa wa ta'ala guming alladzina amanu min haitsu la yahtasibuna saking sekirane ora padha ngira sapa alladzina sabaru mesti mereka untuk ganjaran untuk rezeki sing enggak pernah mereka kira-kira wa ka'im min dabatil la tahmilu rizqaha kon kula terangno yang menyangkut hijrah menyangkut terus ngeten nggih min Kanjeng Nabi dados Nabi ini kan umur 40 tahun dari suku Quraisy ya pokoke jenenge Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Kanjeng Nabi karena dari suku terpandang sehingga beliau gak disakiti, tapi sahabat-sahabatnya disakiti. Ini ku awalus syahidin fil Islam niku Yasir, jadi Ammar bin Yasir dan Ammar bin Yasir. Terus Yasir niku dibujuk jenenge Sumayyah. Jadi awalus syuhadail Islam niku Yasir kalian Sumayyah niku bapak ibu di sinten? Ammar, bapak ibu di sinten? Ammar. Ammar itu gegere niku bekas luka bakar. Wong kafir nak nyiksa kurang ajar ini. Damel bara api, ya damel bara api. Terus kon mateni mbek glundung-glundunge Ammar gak kurang ajar. Dadi Ammar kon glundung-glundung kon mateni napa? Bara napa? Api. Jadi sak awak itu sekujur tubuh niku Ammar napa? Bekas napa luka bakar. Sing Bilal disiksa diberi watu Umayyah masyhur wiridan akad-akad. Tapi nasib Bilal ya bejo mergo populer. Rata-rata kiai santri itu roh nak ceritane Bilal, tapi nak ceritane Ammar agak pati. Terus tuwe populer ceritane Bilal. Sebetulnya penyiksaan Bilal sama Ammar itu masih ngeri situ. Ammar itu selain disiksa bapak ibunya itu meninggal. Sehingga terus Bilal ini singkat cerita dituku Abu Bakar terus dimerdekano terus jadi muadzin Rasulullah sehingga angger muadzin orang Jawa darane kok Bilal sapa ngene napa Bilal. Nah ini kalau tak cerita mungkin toleransi antar umat beragama berarti mungkin ini nyata. Walhasil singkat cerita para sahabat itu Mbak Nabi disuruh hijrah. Mereka tentu menyoal, ya Rasulullah, kenapa engkau menyuruh hijrah, kamu sendiri tidak apa? Hijrah. Nabi jawab, amma ana fafi manaatin minqaumi. Kalau saya akan dilindungi keluarga-keluarga saya. Tentu dalam konteks ini saat itu keluarga Nabi itu masih dalam keadaan apa? Kafir. Keadaan kafir, tapi karena ada asobia sama-sama suku Quraisy, Nabi aman. Ya Nabi aman karena ada toleransi sama-sama suku apa? Quraisy. Tapi nak sahabatnya Nabi disiksa. Jadi sahabat disiksa mergo anut Nabi, tapi Nabi dhewe tidak napa disiksa. Mergo fi manaatin mingkaumi dalam lindungan kaum Nabi karena sama-sama suku napa. Pon sampeyan niku rung. Ora usah dadi sekuler, ora usah dadi liberal, tapi ora usah dadi wong bodho. Kok pangeran iku duwe kesenengan duwe budi. Enggak tahu rakyat roh, pokoknya roh itu pokoknya pangeran gak ada sunnah. Damel dunia ku paradok. Paradok. Kadang uang kelar ning masjid, sergap itikam kok dia anak jadi TKW. Duit kok jadi TKW rodok maksiat, rodok ninggal bojo mergo melok ning Arab. Dinggo sarana ibadah. Nabi Musa itu calon nabi, sing rumah tu ora kiai, ora Muhammadiyah. Sing rumah tu Anjing Nabi itu calon Nabi Sayyidul Khalqi itu kelahiran itu rawon dengan Muhammadiyah nyumbang sing nyumbang malah Abu Lahab wong roh kabeh sing nyumbang kanjeng Nabi lahir so Abu Lahab itu duwe pembantu paling cakap jenenge Suwaibah itu dimerdekakno mergo hormat kelahirane kanjeng Nabi iku pangeran ya ora usah takok kena apa wis pokoke ngono pangeran dadi dunya iku Abang pangeran tiga paradok. Pangeran ora tau salah, ngomong pinter. Artinya pinter itu aku iso wae gawe barang apik ning nggon elek. Gawe nggon elek gawe barang elek ning nggon apik. Tapi manusa dalam hal ini ora oleh niru pangeran. Mergo ora iso mesti.
Mana jare Imam Nawawi ning kitab-kitab nih. Barang apik ku dawa apik, elek ku dawa elek. Ki ora usah takok pangeran, nek pangeran iso ngelola, nek wong fikih ra iso, mulane ora usah takok. Paham? Pangeran gak ada sunnah. Fir'aun niku Nabi Musa di rumah sinten? Fir'aun. Asia iku ora salihah wong sing rumah sinten? Fir'aun. Asia iku anake sinten? Apa bojone sinten? Fir'aun. Ana bojone Nabi gak bener, iku bojone Nabi Lot sampai Nabi Nuh. Ana bojone Fir'aun bener, iku Siti sinten? Asia. Iku dunya Pak. Lah saiki wong anti ilmu. Kok bojone kiai beling gawe, ora anak kiai beling gawe. Lah kan anak-anak Nabi ra terima anak kiai. Ya kok beling padahal anake Nabi menawa anak kiai musala tambah biasa ngono. Enteng to. Nabi ora sing beling menawa anake kiai apa? Salih. Fitane beling dhisik ora ono geng motor ono. Lane wong ora usah mbakas berlebihan kados toleransi antar umat beragama. Pangeran awake ngersakno ya terjadi. Nak wae toleransi ya toleransi, wae tukaran ya tukaran. Wae nak pangeran ngersakno iku enggak ada yang mau. Enggak ada yang napa. Mohon kula tak cerita. Ini mungkin cerita ini enggak populer, tapi saya pastikan ini ada di kitab-kitab tarikh. Ketika keputusan orang-orang kafir Quraisy, Rasulullah diembargo gak boleh berdagang dan gak boleh ada kiriman makanan. Akhirnya Rasulullah itu diasingkan dengan Aqabatu Mina, tenggene gunung teng pinggiran Mina. Gak ada orang yang boleh mengirim makanan atau jual beli makanan dari kelompok Kanjeng Nabi. Ini sing baturi niku Sayyid Abbas zaman itu tesih kafir. Sinten? Sayyid Abbas. Abbas bin Abdul Muthalib. Dulure Sayyid sinten? Abdul. Niku tesih kafir. Baturi Nabi. Padahal Nabi di embargo mergi iman. Hasyim sinten Abbas dereng iman nglindungi ponakane. Mereka podo-podo Quraisy. Lha iku pangeran. Jadi pangeran itu damel paradok teng donya. Niku Kanjeng Nabi hijrah niku dibaturi Abu Bakar. Penunjuk jalane Abdullah bin Uraikid. Pas niku dereng iman. Jadi ku pangeran. Tapi ora usah dadi dalile wong liberal. Wong liberal ora iso ngaji. Terus dianggap ini bukti toleransi antar madrasah. Ora iku ora bukti toleransi. Wis pokoke nek pangeran ngersakno wae ngono ya. Kowe ora usah kakean teori akal. Kita iman pokoke wae nek pangeran ngersakno ya delalah. Delalah ngono. Karena Sayyid Abbas melakukan itu bukan kepentingan agama, ya kepentingan toleransi. Kode ini delok Kanjeng Nabi, ponakanku ketoke ora rai bodoh nih, ketoke bener. Tapi dia orang iman, pokoknya ketoke bener. Fir'aun yang ngono, delok Nabi Musa itu kabeh bayi Bani Israel itu dipateni. Barang orang Nabi Musa itu dia seneng. Orang mau pateni, pokoknya seneng. Nah, itu pengiran ora usah alasan. Delalah Fir'aun itu seneng. Nanti disebut qurratu ainil li walak la taqsul. Jadi ketika Fir'aun roh Nabi Musa itu hilang semangat mateni sinten Nabi Musa. Wa qurratu ainil li walak. Mulane cara kula dadi wong Islam sakniki ini wayahe iman sing tenanan. Pokoke ora usah nyoal dunya, anggere wayahe iku ya terjadi semono. Nggih anggere wayahe iku wis disebut walaula ajalum musamma kabeh ngenteni wayahe. Nek ora wayahe diwayahe wae. Mun kula tak cerita. Roh Nabi Musa itu seneng Firaun. Walhasil sing kadiro tipe anak. Bareng tipe anak itu sing rodok salah cara orang Nabi Musa. Ngora Nabi Musa mulai cilik wis beli. Bahwa dia ngerti gendong Firaun itu jambute iku ditarik. Ditarik nganti mek roto. Wong nakal. Terus Firaun curiga dasar bayi Bani Israel. Sesuai mantau Firaun. Jangan-jangan sengaja. Jangan-jangan terus masyhur ning tarik. Terus dibantah be Asia wong caci cilik ku yo ora apa-apa. Paling nyongkone mainan juga temu dadi ora. Ora sabok terus nomos berarti Firaun dijigo terus aku. Kok dadi fitnah. Dadi apa? Fitnah. Wis biasa wae nek wong Arab yo. Mesir Arab yo. Ojo terus kira jenggoten dalile moh koyo
Ya ora usah ngono, dadi fitnah. Biasa wae urip ora usah berlebihan. Biasa wae jenggoten ya sunat, ora jenggoten ya ben ora wajib, mun ora usah napa? Ora usah napa? Berlebihan. Hasil terus dites. Yo ora pancen dasar Bani Israel terus dites masyhur ana jamroh. Jamroh niku arang yang membara ambek apel. Nabi Musa bareng dites, sajane kepen marani apel, udah wis beli wis ngerti. Wis cerdas ya. Ambek pangeran dikon marani bara api terus dilek terus dia akibat latih niku alsak niku napa? Pelo. Akhirnya Firaun ras do mati. Oh iya, berarti ora iso mikir. Wong kok ambek apel milih. Umpama milih apel mati dene. Oh, berarti pas jabah aku sengaja wis pinter iso wedan apel mbek. Iku pangeran. Iki pangeran nak ape nyelametno kekasih, kadang yo kon mangan. Oh. Lane wahlul uqdatam min lisani. Gusti kula nyuwun lesan kula sing pelak ning jenengan dandani. Mergo akibat sangka nate nyokot napa. Tapi pangeran yo ora dadani. Nabi Musa mati sepuh yo alsa. Sehingga dia dadi nabi, mulane nabi buta jubir mau Nabi Musa. Akhirnya donga ya Allah. Saya ini nabi harus menjelaskan ayat-ayat jenengan, tapi kula pelo terus sarane ku piye. Dadi yo ana nabi pelo yo. Mulane zaman akhir akeh pelo dianggap wali yo ana sanate. Ana wali kok jarene pelo, kok bener. Ya akhirnya rezekinya bener. Kalau kon yakin yo ora gelem, kon nentang mboten gelem. Pokoke ngono iku ana sejak kae. Kalau muni yo ngono ora wali, muni ora kok nang wali so enak komen. Cara wis budi Gus, ana sejarah ngono to wis ora usah. Alhasil Nabi Musa ngajukan pangeran wa akhi Harun wa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyan apa? Rida. Wa akhi Harun Gusti dulur kula Harun afsahu minni lisanan. Lisane luwih fasih. Mulane fa arsilhu ma'iyarid jenengan kudu dadi nabi ben dadi pendamping. Karena Nabi Harun diangkat dadi nabi, tapi mau dadi jubir. Jadi Nabi Musa nak menyampaikan apa-apa itu yang menyampaikan Nabi sinten. Iku pangeran. Yes, ketika pertama dadi nabi wis bar merantau teng Madian macam-macam. Ngandani Fir'aun komentarnya gitu. Alam nurab bika fina walidan. Oke, asing tak rumah kecil, walabith tafina min umurika nopo sini. Saurip-uripmu tak rumah taku. Kok saiki ngandani. Iku pengira. Jadi kata tiang-tiang pilihannya Allah, sing cara zahir di rumah wong kafir. Kaya sinten Nabi Musa, ambek cilike Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kira usah dadi liberal terus darani duwe wong kafir dipanuk Islam halal, goblok. Mergo kanggo kowe iku bisa disifati duwe wong kafir, tapi nek Allah ora iso. Saiki dunyane Firaun wae sapa? Allah, dunyane Abu Lahab wae sapa? Allah. Ketika Allah menghalalkan tidak punya akibat fikih karena perasaannya Allah iku ya waeku. Tapi nek kowe mangan proposal ke wong kafir. Paham kita maksudnya? Nanti tidak usah kecangkeman jadi liberal beda. Allah itu tidak bisa digugat. Ketika Allah dadekno Fir'aun dunyane Allah, sehingga saiki istilah hakikate Musa dibiayai duwe Allah apa duwe Fir'aun? Duwe Allah. Nabi Muhammad cilike di rumah Abu Lahab duwe Allah ta duwe Allah? Duwe Allah. Lagi masalah-masalah sing beda sunnatullah dengan hukum fikih. Enggak apa-apa beda, memang ada hukum, ada sunnah. Hukum ya hukum. Kulo niku sering nyontokno ngoten teng ngene santri-santri sing ngaji kula ngaji fikih. Pangeran kadung pinter ya pinter selawase ya ora ono entake pinter. Dadi ora usah mbok dalam hal-hal sing dadi khase pangeran. Atau walahul kibriya uf samawati wal ardi. Allah zat sing oleh takabur dhewe liyane ora oleh. Saiki sampean iso gak. Misale nopo sing terkenal niku sing ditandur wong desa-desa. Serai atau nopo sing tinggi pewangi. Pandan wangi utawi melati. Iku bibite mbok jublesno ning gone tlepong baru. Tetep pandan wangi yo. Wangi. Kowe nandur melati ning peceran ya tetep. Kowe iso ngelola peceran dadi wangi. Nah pangeran yo. Ya iso.
Artinya nggak masalah bagi pangeran misalnya nyuwun sewu cara zahir Nabi Ibrahim mana iso. Anaknya Azar cara zahir kafir. Orang sampai soal kok iso wong kafir di anak Nabi. Lah pangeran iso gawe pandan wangi, gawe melati ditandur neng tletong. Tapi nak kue jadi hukum fikih ra oleh tetep hukumin najis. Iki serban kan nek tletong. Kudu hukumin najis kira iso pangeran iso ngelola lho. Ora iso. Jadi masalah-masalah sing kita ini tidak pernah tahu. Hikmahnya apa kita tidak pernah tahu pokoknya. Mengenai kalau bolak-balik istikharah tentang pangeran, kadang jawabannya di ngoten hak jadi kiai, pokoknya itu. Ya kudu ngene iki. Kumpul merah bener-bener, rodok bener setengah nopo. Karena itu yang menjadi seni ibro. Saya ini sama tahu deh, wedhus utawi sapi perah. Niku nglahirno susu. Niku pangeran yang gawe contoh wa innalakum fil an'ami la'ibra. Nusqikum mimma fi budunihi mim baini farsi wa damin. Allah itu membuat satu perumpamaan di mana ada sapi perah atau pedus susu. Ini kurang lahirno susu putih. Tapi susu dikelola Allah mim baini farsin antara tletong wa damin. Tapi Allah bisa ngelola mim baini farsi wa damin labanan khalisan sa'ighal